Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Allahumma shalli wa sallim wa barik ala habibika Mustafa sayyidina Maulana Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi asma'in, amma ba'du. Tengarso Habib Hasan bin Aqil bin Muhammad bin Ali bin Hasan Ba'abud ingkang kula hormati. Tengarso Habib Naufal Alidrus ingkang kula hormati. Tengarso para ustad, para musaidin musaidan ingkang kula hormati. Rencang kawula Habib Fakih Ba'abud wonten Pak Soleh sedanten ingkang kula hormati. Sesuai pesanan Habib niki radi kiai order. Pesene Habib Hasan kan ngetes. Terus nak bodoh kan maklumi. Dadi niku wah niki. Dadi dipek menangi dhewe niku. Kula niku mun terkenal undangane angel nak mboten pernah sepuh. Jebule kangger wong aku sepuh. Tapi kula pastikan ngeten nggih. Alhamdulillah riyen wau Habib Hasan cerita sanad. Alhamdulillah riyen Mbah Maimun Zubair guru kawula setelah ngaji sama Mbah Zubair ngaos teng Lirboyo niki wonten Gus Melvin putra Kiai Imam ingkang rawuh. Badhe teng Lirboyo teng Mekah niku ngaos Sayyid Alawi, abaipun Sayyid Muhammad. Niku nggih ahli tafsir. Bareng kalian Habib Salim Asyatiri niki ahli tafsir. Di antara sanatipun Mbah Mun sing lewat Mbah Karim, Mbah Hashim niku nate ngaos Kiai Mahfud. Kiai Mahfud Termas. Kiai Mahfud nate ngaos Mbah Soleh Darat. Mbah Soleh Darat nate ngaos teng mriki, teng Bulus. Dia nate ngaos teng Damaran teng buyut kula. Dadi ini sanate ketemu sedanten. Terus era Habib Hasan nggih ngaos teng Termas, teng Ki Habib nggih. Habib niku bin Dimyati, Dimyati adikipun Mbah Mahfud. Terus niki pun bulet-buletan sanad. Sing rusak ya santri biasanya. Santri iku biasanya kiyaine alim terus gak gelem alim. Mergo nek alim nyaingi kiyaine. Terus nak sampean kepengin roh santri sing apik ya sing bodoh mergo tawaduk mau nyaingi kiyaine. Terus santri bodoh ya apik berarti tawaduk, pinter ya apik ben ra sini-sini kiai. Terus nak bodoh niku ganjarane tawaduk, dosane wis sini-sini kiyaine. Wong kiyaine maca rofa kok dene maca jer. Tapi nak pinter niku nggih resikone nyaingi Gus Fakih ning Habib Fakih. Kadang-kadang santri ku ya ngalahno guse. Mulane kula suwun ampun trima kalah mbek santri kedalim niki. Ini sering tindak tenggen kula. Mboten nate ikhlas, Beb. Mesti niate iku ngundang. Wis ping 3 mboten kula turuti. Lah niki kapan-kapan ikhlas, Beb. Ikhlas. Dados ngeten kula cerita secara disiplin akademik tafsir ya. Karena ini Ma'had Ali. Pastikan dalam ilmu Quran itu cari sisi ekstrimnya. Terus belajar ilmu ini paling gampang tuh cari sisi ekstrimnya. Ekstrimmu sisi nak salah itu sini-sini wong. Nggih, gampangane ekstrimmu sisi nak salah niku sini-sini wong. Dan enggak diakui langit. Maksudnya langit itu ora iso ngrespon, masuk kowe tawadhu tetep salah. Misalnya ngeten. Quran itu dawuh sinten? Kita sepakat Quran dawuh Allah Subhanahu wa taala. Tapi kenapa ada kata-kata iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in? Masa Allah dawuh ning Kanjeng Nabi Muhammad iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ini kan muskilah kepadamu kami menyembah, kepadamu kami minta tolong. Sebab niku teng tafsir Jalalain niku wau diutus mucal kalian Habib Fakih. Itu solusinya apa? Solusinya adalah wa yuqaddaru qabla qaulihi ta'ala iyyaka na'budu qulu. Dados iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in nggih bener dawuhe Allah, cuma sudah diberikan kepada Kanjeng Nabi Muhammad sebagai pelatihan penghambaan. Dados gampangane Allah dawuh ning Kanjeng Nabi, ya Muhammad qul iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Terus Kanjeng Nabi nirokno iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Dados Quran iku dawuhe pangeran, tapi ada beberapa ayat yang sudah min maqulil ibad. Jadi sesuatu yang sudah jadi kalamul ibad.
Berarti sampean nek ditakoki iya kana budu dawuhe sapa? Jawabe kudu sing bener ngene, cara kula tukang ngetes teng mriki. Dawuhe Allah sing wis dikekno Kanjeng Nabi. Mergo nek kowe muni dawuhe Allah tok, mosok Allah dawuh ning Kanjeng Nabi iya kana budu wa iya kanas ta'in. Lah engko ora fan nabiyyu wal ma'bud, kan ribet. Nah ini cari sisi ekstrimnya. Yang bener seperti iya kana butuh dawe Allah, wajan Quranul kalamu yang sudah diberikan, diajarkan dan sudah milik Kanjeng Nabi. Nah niki latihan pemanasan nih. Nah, mulane teng tafsir Jalalain disebutaken wa yuqaddaru fi awwaliha qulu liyaku nama qabla iyyaka na'budu munasiban lahu bikauniha min makulil ibad. Mun kepake Kang. Niku lho sing surat Fatihah, Sa'use ghairil maghdubi ila akhiriha. Surat Fatihah. Mun kepake. Nggih, teng surat Fatihah sampunipun ghairil maghdubi ila akhiriha. Teng mriku disebutaken seperti wa yuqaddaru fi awwaliha qulu liyakuna ma qabla iyyaka na'budu munasiban lahu bikauniha min makulil ibad. Nggih, dados mon pagi teng tafsir Jalalain kok sause ghairil maghdubi mosok beda halaman iki lho. Mon pagi teng. Dados banyak orang yang ngira karena mergo ra pinter wau. Tafsir Jalalain itu tidak lengkap, hanya menafsirkan lafat. Sing muni ngono iku mesti goblok, tak jamin goblok. Siji ngomentari Jalalain, nomor loro itu wong ra iso kagum wong pinter iku ya berarti ra pinter. Kita yang nekuni tafsir, kita ini termasuk Habib Fakih, sampe ra usah kuwatir. Kita yang nekuni tafsir itu tahu betul kualitas kulu itu solusi. Karena kalau tidak ada takhrij solusi kulu berarti iya kana budu dawe Allah didhawuhane sapa ning Kanjeng Nabi. Engko maknane rak fatal. Mosok Allah ngendikane Kanjeng Nabi iya kana budu kepadamu kami menyembah. Sing bener niku dawe Allah yang sudah diberikan kepada Nabi sebagai pengajaran terhadap Kanjeng Nabi. Terus Kanjeng Nabi matur ning Allah iya kana budu wa iya kana nasta'in. Ihdina nggih ngoten. Masa Allah ngendikan ihdinas siratal mustaqim, tunjukkan kami jalan yang benar. Loh, Allah itu al-hadi bukan mustahdi. Allah itu yang memberi petunjuk bukan yang minta. Sama ihdina juga qul ya Muhammad ihdinas siratal mustaqim. Kalau bin nisbat ilaina karena kita orang banyak qul ya umat Muhammad ihdinas siratal mustaqim. Nah, ini mun clear nggih. Terus wa yuqaddaru fi awwaliha qulu itu solusi, gak main-main. Paham ya? Dia jogeman munineh tafsir Jalalain itu gak lengkap. Kira lengkap itu teke sing ngomong, paham ya? Jadi niku jogeman muni tafsir Jalalain mboten napa? Niki dikarang tiang kalih. Siji Jalaluddin Al-Mahalli, nomor kalih Jalaluddin apa? Asyuti. Berhubung dua jalal disebut Jalalain. Dados iku kitab sing dikarang dua ulama top. Riyen ngarangin mulai surat Kahfi. Dados kanca-kanca sing khataman ketahuilah bahwa Jalalain dikarang tuh Kahfi dulu. Itu masih dikarang Jalaluddin Al-Mahalli. Kenapa Kahfi dulu? Karena berdasar asbabun nuzul. Jadi Kahfi ke sana itu umumnya Makkiyah. Karena Quran yang turun Makkiyah dulu, yang dikarang Kahfi dulu. Pas Fatihah kapundhut diterusno murite mulai Baqarah. Ngene iku Imam Jalaluddin sinten? Asyuti. Terus Jalalain itu dikarang napa? Kafirin. Itu ya agak aneh. Tapi cara ahli ilmu mboten aneh, memang Quran itu Makkiyah dulu baru napa? Madaniyah. Sementara Baqarah itu Madaniyah, makanya di karangan tafsir diakhirkan. Terus dados kula suwun Kangkang Mbak-mbak sedanten yang menekuni tafsir itu carilah sisi ekstrim. Sebab awal diketahuinya tafsir itu diantaranya lewat nahwu. Niku gara-gara kesalahan ekstrim. Wonten tiyang matur teng Sayyidina Umar, kila teng Sayyidina Ali. Niku wong desa. Wis rapati gelem salat pokoke saenake dhewe.
ya Amirul Mukminin inna wa ta'ala bariun min rasulih. Ya Amirul Mukminin, Allah itu tidak ngurusi rasulnya. Bari itu enggak ngurusi, apalagi sama kita. Terus tiang niku dalile apa? Terus macane iku inna wa barium minal musyrikin wa rasulih. Dadi dekne maca iku wa rasulih. Berarti maknanya seperti Allah itu tidak ngurusi orang musyrik dan tidak ngurusi rasulnya, karena wa rasulih diatafna teng minal musyrikin. Akhirnya Sayyidina Ali niku pusing ngadepi wong ngeten pusing. Mondok ora gelem ngomong, orang ngomong tok nyimpulno. Lah nek mbek Rasulullah ora ngurusi apa meneh mbek aku. Semenjak itu Sayyidina Ali terus ngutus Abul Aswad Ad-Du'ali jeke karangno bab ataf. Jadi nahwu pertama dikarang bab ataf. Jadi macane iku inna wa bari'un minal musyrikin waqaf wa rasuluhu bari'un aidon. Terus iku kabeh ijma macane wa rasuluhu bari'un aidon. Jadi Allah itu tidak ngurusi orang musyrik, maknanya tidak punya hubungan kebaikan, dengan makna tidak punya hubungan baik mendoakan, atau tidak punya hubungan agama yang sama, atau ya apalah pokoknya bari di situ paling tidak ngurusin lah, karena ini yang dimaksud kafir-kafir harbi. Terus wa rasuluhu bari'un aidon, begitu juga rasulnya kayak Allah tidak punya hubungan baik dengan musyrik yang kafir apa? Harbi, kecuali kalau enggak harbi. Jadi gara-gara korban ataf wa rasulih niku terus akhirnya maknanya beda, terus kesimpulannya gitu beda. Maka kalau ngaji tafsir, nekuni ilmu tafsir, cari sisi ekstrimnya. Saya ulangi lagi, cari sisi apa? Ekstrimnya. Begitu juga menyangkut kula bolan baleni teng putih-putih menyangkut sakta. Andai kan tidak ada sakta niku kiai se-Indonesia yo isin tenan. Seketara gobloke. Barokah sakta niku luar biasa. Qalu ya wailana man ba'atsana mim marqadina. Itu jelas kalimatus sa'il. Ketika orang kafir bangun dari kubur itu mereka tanya, "Man ba'atsana mim marqadina?" Siapa yang membangkitkan kami dari tempat tidur kami? Itu kalimatus sa'il, kalimatul mustafhim, atau kalamus sa'il, kalamul mustafhim. Terus dijawab oleh malaikat, "Hadza ma wa'adar rahman." Kowe tangi kok kubur iku wis kersane Allah sing Rahman wa sadaqal mursalun. Nah, potongan yang ini itu tidak qaulul mustafhim tapi qaulul mujawib. Nah, berhubung mingkala maini mukhtalifayil qail, maka harus disakta. Mbok ora disakta sini-sini wong sing nangekno aku sapa? Sing nangekno iku pangeran. Ngomong-ngomong dhewe dijawab-jawab dhewe. Bagaimana mungkin orang kafir mengatakan wasodakol mursalun, dia kafir. Nah, untuk memastikan bahwa mamba'atsana mim marqadina itu qaulus sa'il, dan memastikan kalau ini qaulul mujawib, dipotonglah dengan nama istilahnya napa sak. Jadi mamba'atsana mim marqadina jeda, paham ya? Terus dijawab hadza ma wa'adar rahman. Lho mau diwaca langsung itu malaikat Jibril sing nurono Quran ya bingung, ambek Quranemu bingung. Kok dadi ramutu ngene mergo terus bingungno kan. Takok-takoke dhewe dijawab-jawab dhewe. Jadi misalnya malaikat Jibril ngungkokno sampean dresan, "Mamba'atsana marqadina hadza ma wa'adar rahman." Iku piye kok dadi ra jelas kabeh. Jadi belajar nukatul ilm atau fawaidul ilm itu cari sisi ekstrimnya. Nah, baru kayak sisi ekstrim nak apa salah itu isin. Begitu juga di fikih, Fathul Mu'in, kitab takrib kabeh salam safina atau safinatun najah sulam taufik niku ora oleh ndawakno aning takbir. Jadi kudu Allahu Akbar, kudu tegas. Itu sampai wala yamuddu atau wala yumiddu hamzata Allah. Karena sekali dipanjangkan maknanya istifham. Lah wong Islam gua kurang ajar tenan. Mosok Allahu Akbar bocok Allahu Akbar. Berarti kalau malaikat itu kan apakah Allah itu maha besar? Mesti dijenggung mbek malaikat. Wong Islam kok cek takok Allah maha besar ta ora? Mergo nanti jadi kalamul istifham, jadi kalam yang bentuknya apa? Istifham. Padahal maksudnya itu kalam khobar. Kowe yakin nak Allah itu maha? Tapi kamu panjangkan sedikit. Allahu Akbar. Jadi pertanyaannya, apakah Allah itu
maha besar. Dengan demikian kalimat wala yumiddu hamzata Allah itu satu kata-kata yang ekstrim. Memang harus begitu karena sekali diperpanjang maknanya menjadi apa? Istifham. Nah begitu seterusnya. Sampean jangan salah baca Quran mematkan yang tidak mat, karena kalau mematkan yang tidak mat nanti jadi apa? Istifham. Begitu juga yang harusnya istifham jangan dipendekkan, jangan-jangan itu istifham. Misalnya al-ana waqad asaita qablu, yaitu dari kata al-ana terus diidghamkan jadi al-ana waqad asaita qablu, dan seterusnya dan seterusnya. Terus kula suwun kangkang yang khataman Jalalain, kenapa Imam tafsir Jalalain cara wong Jawa kangelan-kangelan ngendikan wa yuqaddaru fi awaliha qulu, karena ini solusi dari keiskalan Quran itu dawe Allah. Masa Allah ngendikan sama Kanjeng Nabi iya karena butuh, posisi Allah kan yang disembah bukan penyembah. Solusinya gimana? Quran tetap kalamullah, cuma ini sudah didelegasikan, sudah dikasihkan. Iki loh Muhammad ke tak warai moco iki, nah, terus Kanjeng Nabi moco itu ya tetap kalamullah tapi sudah dimilikkan ke Kanjeng Nabi. Makanya disebut min makulil ibad cara Jalalain, ya iki dawe Allah tapi saya wis dadi min makulil ibad. Nggih pun clear nggih, paham nggih? Jogeman muni Jalalain gak lengkap. Nah, jadi itu solusi-solusi yang nggak bisa dihindari. Terus begitu juga bacaan-bacaan fathah dan dhammah. Wala tangkihul musyrikati hatta yu'min wala amatum mu'minatun khairum mim musyrikati walau a'jabatkum. Terusannya ayat seperti wala tungkihul musyrikin bidhammit ta bi ijma'i qurra'i sab'ah. Harus yang kedua ini dibaca wala tungkihul musyrikin. Suatu saat ada orang bedui, wong desa. Niku ana khotib tukang khutbah teng masjid. Kadang yo pinter tenan, kadang tunjukkan panitia takmir semacam-macam. Walhasil si khotib ini baca wala tangkihul musyrikati hatta yu'min, wayahe wala tungkihu dekne yo maca wala tangkihu bi fathit ta. Dadi nak kula waca mulai pertama nggih. Wala tangkihu lan aja nikahi sira kabeh al musyrikati ing wadon sing musyrikah hatta yu'minna sehingga iman sapa musyrikat. Lah nak wala tangkihu diwaca fathah, wala tangkihu lan aja nikahi sira kabeh al musyrikina ing pira-pira wong lanang musyrik. Wong bedui langsung protes. Ahadza kalamullah. Mosok pangeran ngendikan kok kualitasnya seperti itu. Sing doyan nikahi wong kafir iku sapa? Musyrikin wong lanang musyrik. Lu ora usah dilarang sing kepengin nikahi Donald Trump ya sapa ngono kira-kira itu. Ora usah dilarang sing kepengin nikahi wong kafir lanang ya sapa. Karena kalau dibaca fathah artinya wala tangkihu lan aja nikahi sira kabeh kowe aja nikah al musyrikina ing lanangan musyrik. Terus jare kiai pinggir wong bedui iku ora iku khotib